La pluie martelait les vitres de l'appartement parisien comme un reproche incessant, et Anatole, 16 ans, sentait son cœur se serrer à chaque goutte. Il fixait le plafond fissuré, écoutant le silence oppressant de la nuit, quand un cri étouffé traversa le mur mitoyen à un gémissement qui n'était pas le sien, mais qui le fit bondir du lit. Dans le salon obscur, la petite caméra qu'il avait installée en cachette clignotait faiblement, capturant l'impensable, son père, Julien, enlacé avec un homme inconnu, leurs lèvres scellées dans un baiser fiévreux qui brisait tous les tabous. Anatole recula, le souffle court, les mains tremblantes sur l'écran de son ordinateur portable. La mort de sa mère, 2 ans plus tôt, avait déjà fissuré leur duo père-fils comme un vase en porcelaine japonaise. Ce soir-là, sous l'orage d'octobre, tout volait en éclats. Il avait posé cette caméra pour surveiller les ombres de la maison, pour chasser ses propres démons, son secret gai, ses nuits solitaires à rêver d'un amour impossible dans les rues de Montmartre. Mais ce qu'elle avait révélé n'était pas son propre reflet déformé, c'était le sien, Julien, l'homme aux épaules larges et au regard hanté, celui qui avait juré de le protéger contre le monde, en train de se perdre dans les bras d'un autre homme. Le lendemain matin, Paris s'éveillait sous un ciel plombé, et Anatole descendit les escaliers grinçants de leur immeuble haussmannien avec la lourdeur d'un condamné. Julien était déjà dans la cuisine, versant du café noir dans une tasse ébréchée, son visage marqué par les rides précoces d'un veuf de 45 ans. « Bonjour, fiston », dit-il d'une voix rauque, sans lever les yeux. Anatole s'assit, les mots coincés dans sa gorge comme des épines. Il revoyait la vidéo en boucle dans sa tête, les mains de Julien glissant sous la chemise de l'inconnu, leur souffle mêlé, le lit défait dans la chambre d'amis. Était-ce de la trahison? Ou simplement la vie qui reprenait ses droits, cruelle et nue? Les jours suivants s'étirèrent en une routine forcée, ponctuée de silences qui pesaient plus lourd que les cloches de Notre-Dame. Anatole, lycéen au quartier latin, errait dans les couloirs bondés du lycée Henri IV, son sac à dos alourdi par des cahiers vierges et un secret qui le rongeait. Il était gai, oui, depuis qu'il avait surpris son premier baiser volé avec un garçon du club de théâtre l'année précédente. Mais avoué à Julien? Après ce qu'il avait vu? La caméra, achetée en ligne sous prétexte d'un projet scolaire, gisait désormais dans un tiroir, son œil rouge éteint comme un remords. Pourtant, elle avait ouvert une brèche, et si son père, cet homme bourru qui réparait les vélos des voisins et cuisinait des pot-au-feu les dimanches, cachait lui aussi une part d'ombre? Un après-midi pluvieux, alors que les feuilles mortes collaient aux semelles sur le boulevard Saint-Michel, Anatole croisa le regard de Léo. C'était un garçon de 17 ans, aux cheveux châtains en bataille et aux yeux verts comme les fontaines de Versailles, attablé à la terrasse du café de Flore avec un carnet de croquis ouvert. Léo dessinait les passants, capturant leurs âmes en traits rapides, et quand il leva la tête, ce fut comme si la pluie s'arrêtait net. « Tu ressembles à un personnage de Balzac, avec cette mine tourmentée », lança-t-il en souriant, son accent toulousain chantant comme une sérénade. Anatole rougit, balbutia une réponse sur le temps maussade, mais Léo insista, « Assieds-toi. Laisse-moi te dessiner. » Ce fut le début d'un vertige. Ils se revirent le lendemain, puis les jours d'après, errant dans les jardins du Luxembourg où les statues de reines semblaient veiller sur leurs murmures. Léo parlait librement de son coming out, de sa mère artiste qu'il avait embrassée sur le front en disant « Sois toi, mon soleil ». Anatole, lui, taisait la caméra, le père, la mère disparue dans un accident de voiture sur l'autoroute A6. « Et ton père ?» demanda Léo un soir, alors qu'il s'allongeait sur l'herbe humide, leurs doigts entrelacés pour la première fois. Anatole hésita, le cœur battant. Il est compliqué. Comme Paris en hiver. Léo rit doucement, l'attira plus près, et leurs lèvres se frôlèrent sous les branches des platanes à un baiser timide, puis affamé, qui effaça pour un instant les ombres de l'appartement. Mais les ombres revenaient, tenaces. Julien, mécanicien dans un garage du Marais, rentrait tard, les mains tachées de graisse, l'haleine chargée de bière du bistrot du coin. Il remarqua le changement chez Anatole, les jours rosis, les absences prolongées, le téléphone qui vibrait sans cesse. « Tu as une fille ?» demanda-t-il un soir, mi-sérieux mi-taquin, en servant une ratatouille fumante. Anatole faillit s'étouffer. « Non, papa. Juste des amis. » Le mensonge glissa comme un poison, et Julien hocha la tête, mais ses yeux s'attardèrent, pleins de questions non posées. Ce soir-là, seul dans sa chambre, Anatole rouvrit la vidéo. L'inconnu s'appelait Marc, d'après les murmures, un collègue de Julien, la quarantaine athlétique, avec une voix grave qui contrastait avec les rires étouffés. Était-ce de l'amour? Ou une fuite éphémère d'un veuf esseulé? Les semaines s'écoulèrent en un tourbillon de rendez-vous volés.
Léo et Anatole exploraient Paris comme des amants interdits, la tour Eiffel illuminée où ils s'embrassèrent sous les étoiles artificielles, les ruelles de Belleville où Léo graffitait des cœurs sur les murs effrités, le canal Saint-Martin où ils pique-niquaient avec du pain frais et du fromage, parlant d'avenir Paris, Toulouse, peut-être un voyage à New York pour voir les prides défilantes. « Je t'aime, tu sais », murmura Léo un soir, alors qu'ils se serraient dans l'ombre d'un porche, la pluie fine perlant sur leur visage. Anatole, les larmes aux yeux, répondit « Moi aussi. Mais j'ai peur. Peur de la caméra, de Julien, de ce monde qui tolérait l'amour gaiement le disséquer au scalpel des jugements. » Le conflit éclata un vendredi soir, quand Julien rentra plus tôt que prévu. Anatole était dans sa chambre, Léo blotti contre lui sur le lit étroit, leurs corps enlacés dans une étreinte passionnée. La porte s'ouvrit sans bruit où Julien avait un double des clés, bien sûr. Il figea sur le seuil, le monde s'effondrant en un instant. « Qu'est-ce que » balbutia-t-il, le visage blême. Léo se rhabilla en hâte, marmonnant des excuses, et fila dans l'escalier comme un voleur. Anatole, nu et vulnérable, se couvrit d'un drap, les yeux rivés au sol. « Papa, Julien leva la main, tremblant. « Pas maintenant. » Il claqua la porte de sa chambre, et le silence retomba, plus lourd que jamais. La nuit fut un enfer. Anatole pleura jusqu'à l'aube, composant des messages à Léo qu'il n'envoya pas. Julien, de l'autre côté du mur, revivait sa propre jeunesse, les amours cachés à Lyon, la rencontre avec sa femme pour masquer ses désirs, la mort d'elle comme une libération empoisonnée. Le lendemain, au petit déjeuner, les mots jaillirent comme une digue rompue. « Pourquoi lui ? Pourquoi un garçon ?» demanda Julien, la voix brisée. Anatole, les poings serrés, riposta « Et toi, papa ? Pourquoi Marc ? J'ai tout vu. La caméra c'était pour toi, au début. Pour comprendre pourquoi tu pleures la nuit. » Julien pâlit, se leva d'un bond. « Une caméra ? Tu m'espionnais ? Mon propre fils ?» La gifle partit, instinctive, et Anatole toucha sa joue rougie, les larmes coulant. « Tu m'as trahi le premier. » Le silence s'installa pour des jours, un mur invisible plus impénétrable que les remparts de la conciergerie. Anatole évitait Julien, dînant dehors avec Léo quand il le pouvait, mais la culpabilité rongeait leurs baisers. Léo, blessé par la scène, murmurait « Ton père te déteste maintenant. » Anatole secouait la tête, mais le doute s'insinuait. Julien, lui, noya son chagrin dans le travail, évitant le regard de Marc au garage, effaçant les traces de leur liaison comme on balait des cendres. Pourtant, la nuit, il repensait à la vidéo au nom, à ce que son fils avait vu. L'impensable n'était pas l'amour interdit, c'était la solitude partagée, le mensonge qui les liait comme une chaîne. Un soir de novembre, alors que les feuilles rougissaient sous un vent froid, Anatole rentra tard, trempé par une averse. Julien l'attendait dans le salon, une bouteille de vin rouge entamée sur la table basse. « Assieds-toi, fiston. On doit parler. » La voix était calme, usée. Anatole obéit, le cœur battant. Julien versa 2 verres, les mains maladroites. « J'ai été con. La gifle je regrette. Et Marc c'était une erreur. Pas parce qu'il est un homme, mais parce que je n'étais pas prêt. Ta mère elle savait, tu sais. Pour moi. Elle m'a épousé par amour, pas par façade. » Anatole cligna des yeux, stupéfait. « Elle savait ?» Julien hocha la tête, les yeux humides. « Et toi, je l'ai su dès que je t'ai vu avec lui. » « Léo, c'est ça ? Tu rayonnes, Anatole. Comme je n'ai jamais pu. » Les mots se déversèrent alors, un torrent longtemps retenu. Julien raconta sa jeunesse, les bals masqués de Lyon où il dansait avec des garçons en cachette, le mariage pour apaiser la famille, la mort de sa femme qu'il avait libérée mais brisée. « J'ai eu peur pour toi. Peur que le monde te broie comme il m'a broyé. C'est pour ça que j'ai fouillé ta chambre, trouvé la caméra. Je voulais te protéger, pas t'espionner. » Anatole, les larmes coulant, avoua tout, son amour pour Léo, sa terreur du rejet, la vidéo qui avait tout déclenché. « Je t'aime, papa. Mais j'avais besoin de savoir pourquoi tu étais si distant. » Julien l'attira dans ses bras, un hug maladroit, paternel, et pour la première fois depuis 2 ans, ils pleurèrent ensemble au pas de douleur, mais de soulagement. Le pardon ne fut pas instantané, il s'épanouit comme une rose en hiver. Julien invita Léo à dîner un dimanche, servant un coq au vin maladroit mais sincère. Léo, timide au début,
rit aux anecdotes de Julien sur ses voyages en Italie, et Anatole vit son père sourire vraiment pour la première fois. Ils parlèrent de coming out, Julien raconta ses luttes, encouragea Anatole à rejoindre une association LGBTQ+ au lycée. La vie n'est pas un film hollywoodien, fiston. Pas de happy end forcé. Mais on peut choisir l'amour, même s'il fait mal. Pourtant, le climax surgit comme un orage d'été. Marc, l'ancien amant, apparut un soir au garage, suppliant Julien de reprendre. « Tu m'as jeté comme un chiffon », cria-t-il, attirant l'attention des collègues. Julien, dos au mur, balbutia, c'était une erreur. J'ai un fils. Une vie. Mais Marc, furieux, posta une vidéo en ligne pas intime, mais accusatrice, Julien, le veuf hypocrite, qui prêche la morale et couche avec des hommes en cachette. Les ragots enflèrent, au quartier, au travail, les regards en coin, les murmures. Julien perdit des clients, Anatole fut harcelé au lycée par des rumeurs déformées. Ton père est un pervers, lança un camarade, et Anatole, les poings serrés, riposta d'un coup qui lui valut une suspension. La trahison de Marc brisa Julien, il sombra dans une déprime silencieuse, évitant le monde, buvant seul dans le noir. Anatole, déchiré, appela Léo en pleurs, il va s'effondrer. Et moi avec. Léo, solide comme un chêne, vint, et ensemble ils tirèrent Julien du gouffre. Une nuit, autour d'une bouteille de Calvados, Julien confia, j'ai fui toute ma vie. Ta mère m'a appris à affronter. Et toi tu m'apprends à aimer sans peur. Ils décidèrent de contre-attaquer, Julien posta sa propre vidéo, humble et vrai, sur un forum LGBTQ+ français. Je suis gay. Veuf. Père. Et humain. L'amour n'est pas un crime. Les soutiens affluèrent des messages de parfaits inconnus, une interview dans Tétu, même une invitation à une Pride à Lyon. Le dénouement vint au printemps, sous un ciel bleu azur. Anatole et Léo, main dans la main, marchèrent le long de la Seine, tandis que Julien les suivait à distance, un sourire fier aux lèvres. La caméra ? Détruite, jetée dans la poubelle comme un fantôme exorcisé. L'impensable révélé n'avait pas détruit, il avait libéré. Anatole, embrassant Léo sous le pont des Arts, murmura « On est ensemble. » Pour de vrai. Et Julien, de loin, pensa à sa femme « Merci de nous avoir laissé voler. » Paris, ville des amours impossibles, les berça dans cette humanité fragile un père et un fils, unis par les cicatrices, dansant sur les ruines d'un secret trop longtemps gardé. Les mois suivants s'écoulèrent comme les eaux paresseuses de la Marne, portant avec elles les débris d'un hiver rude mais les promesses d'un renouveau timide. Anatole, de retour au lycée après sa suspension, affrontait les regards obliques avec une assurance nouvelle, forgée dans le feu de la vidéo virale de Julien. Les murmures s'étaient mués en conversations chuchotées, puis en silence respectueux, même le proviseur, un homme aux lunettes cerclées d'or, l'avait convoqué pour un « soutien psychologique » qui s'était avéré être une main ferme sur l'épaule et un « courage, jeune homme ». Léo, son encre, dessinait désormais leurs deux visages entrelacés dans son carnet, des esquisses qui ornaient les murs de l'appartement, un acte de rébellion artistique contre l'oubli. Julien, lui, naviguait des eaux plus troubles. Le garage du Marais bourdonnait de curiosités malsaines au début, les clients hésitaient sur le seuil, jetant des coups d'œil à la silhouette trapue du mécanicien penché sur un capot. Mais Julien, avec sa gouaille lyonnaise intacte, désamorçait les tensions d'un clin d'œil, « Oui, c'est moi le type de la vidéo. Et oui, je répare toujours les moteurs comme un chef. » Marc avait disparu, envolé vers Marseille avec une rancune qui s'évaporait dans l'anonymat des ports phocéens. Pourtant, la blessure persistait, Julien se surprenait à fixer le lit d'amis, vide désormais, se demandant si l'amour pouvait renaître des cendres sans brûler à nouveau. Un samedi matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets mi-clos, Anatole surprit son père en train de feuilleter un vieux album photo. Les pages craquaient sous ses doigts calleux, révélant des clichés jaunis, Julien jeune, bras dessus bras dessous avec des amis d'université, sa femme rayonnante en robe fleurie lors de leur mariage civil à la mairie du 5e arrondissement. Elle était belle, hein, murmura Anatole, s'asseyant à ses côtés. Julien referma l'album doucement, comme on scelle un tombeau. Plus que ça. Elle était libre. Contrairement à moi, au début. Il raconta alors l'histoire qu'il avait eue si longtemps, comment, lors d'une soirée étudiante à la Sorbonne, il avait embrassé un garçon pour la première fois, un vertige alcoolisé qui l'avait hanté des années. J'ai cru que c'était une phase. Puis ta mère est arrivée, avec son rire comme un vin pétillant, et j'ai plongé. Pour elle, pour la normalité.
Anatole écouta, le cœur serré, voyant en Julien non plus un pilier inébranlable mais un homme fracturé, cousu de compromis. Et maintenant, demanda-t-il doucement. Julien haussa les épaules, un sourire triste aux lèvres. Maintenant, je respire. Grâce à toi. Et à Léo, ce gamin a du cran, il me rappelle moi à ton âge. Ils rirent ensemble, un rire fragile qui brisa la glace restante, et pour la première fois, Julien posa la question qui le taraudait, tu l'aimes vraiment? Anatole rougit, mais soutint le regard. Oui. Comme tu aimais maman. Ou Marc. C'est ça, l'amour imprévisible, terrifiant. Cette confidence ouvrit les vannes. Julien s'inscrivit à un groupe de soutien pour Père Gay à Paris, des réunions dans un café discret du 11e où des hommes comme lui partageaient leur fardeau autour de croissants tièdes. Anatole, encouragé, traîna Léo à une manif pour les droits LGBTQ+, place de la République, banderole arc-en-ciel claquant au vent printanier. Ils marchèrent côte à côte, scandant des slogans qui résonnaient comme des libérations, amour sans frontières. Léo serrait la main d'Anatole, ses yeux brillants de cette ferveur juvénile qui rendait tout possible. Imagine-nous à New York, sur la 5e avenue, chuchota Théil. Anatole sourit, mais une ombre passa, et Julien? Le laisserait-il derrière, comme un bagage trop lourd? Le conflit latent ressurgit lors d'un dîner familial improvisé. Léo avait apporté un gâteau basque de chez un pâtissier toulousain, et Julien, en hôtesse maladroite, avait tenté une blanquette de veau qui s'avéra un peu trop salée. La conversation glissa sur l'avenir, Léo parlait d'admission à l'école des beaux-arts, Anatole de ses rêves d'écriture ou peut-être un roman sur Paris et ses amours cachés. Julien, verre en main, lâcha, et moi? Vous partez tous les deux, et je reste là, à réparer des moteurs rouillés. Le ton était léger, mais la blessure suintait. Anatole se figea, Léo posa sa fourchette. Papa, on ne t'abandonne pas. Tu pourrais venir avec nous, visiter. Julien secoua la tête, les yeux dans son assiette. J'ai ma vie ici. Les racines. Et puis, qui s'occuperait de l'appartement? Des souvenirs. Léo, intuitif, intervint, les souvenirs voyagent, monsieur. Comme l'amour. Julien leva les yeux, surpris par la douceur de ce garçon qui n'était plus un intrus mais un allié. Ils parlèrent tard, jusqu'à ce que la lune baigne le salon d'une lumière argentée, tissant des plans, un voyage à la mer, peut-être Deauville, pour laver les plaies dans les vagues normandes. Mais la vie, cruelle conteuse, réservait un twist plus sombre. Au garage, un client fidèle, un retraité homophobe du quartier, apprit pour la vidéo et retira son affaire, maugréant des insultes qui parvinrent aux oreilles de Julien. Pédéraste. Tu corromps mon fils avec tes idées tordues. Non, c'était un mensonge, l'homme n'avait pas d'enfant au garage, mais la rumeur enfla, et Julien craqua. Il rentra ivre un soir, fracassant une lampe contre le mur, hurlant « Pourquoi moi? Pourquoi maintenant ?» Anatole, alerté par le bruit, le trouva effondré sur le sol, les épaules secouées de sanglots. Papa, il s'agenouilla, l'enlaçant comme un enfant. Julien murmura, la voix brisée, j'ai peur de te perdre, comme ta mère. Peur que mon amour te noie. Cette nuit-là, dans le chaos des éclats de verre, Anatole comprit la profondeur de leur lien, pas seulement père-fils, mais deux âmes gaies piégées dans le même silence, cherchant la lumière. Il appela Léo, qui arriva en taxi, et ensemble ils veillèrent Julien, lui racontant des histoires drôles de leurs bêtises lycéennes jusqu'à l'aube. Le lendemain, Julien se leva, ramassa les débris, et murmura « Merci. Pour ne pas m'avoir laissé tomber. » C'était un pas, minuscule mais décisif, vers la guérison. L'amour d'Anatole et Léo, lui, s'épanouissait en secret, loin des caméras brisées. Il s'échappait au Père-Lachaise, errant parmi les tombes de Proust et Oscar Wilde, parlant de littérature et de désir. « Tu es mon Wilde », plaisanta Léo, l'embrassant sous un chêne centenaire. Anatole rit, mais son cœur se serra, et si le passé revenait hanter Marc, ou pire, les fantômes de Julien? Le climax couva ainsi, dans cette quiétude précaire, jusqu'à ce que l'été pointe son nez, apportant avec lui une lettre inattendue, une invitation à un festival LGBTQ+, à Cannes, où Julien avait été sélectionné pour témoigner. « Viens avec moi, fiston, dit-il, les yeux pétillants. » Anatole hésita, pensant à Léo et aux examens. Mais c'était l'occasion de guérir, de briller. L'été 2026 enveloppa Paris d'une chaleur moite, transformant les boulevards en fourneaux où les Parisiens migraient vers les bords de mer comme des oiseaux affamés de fraîcheur.
Anatole, libéré des examens avec un bulletin honorable en poche, emballa une valise légère pour Cannes, short en lin, un maillot de bain emprunté à Léo, et un carnet où il griffonnait des fragments de leur histoire, un roman en germe, inspiré par les confessions de Julien. Léo, retenu à Toulouse pour un stage chez un graveur, promit des appels nightly, pense à moi sur la croisette, avec les vagues comme mes caresses. Anatole sourit au téléphone, mais une pointe d'appréhension le picotait, ce voyage père-fils, sans filet, testerait-il leur fragile trêve? Le TGV filait à travers la Provence, paysage de lavande et d'oliviers défilant comme un tableau impressionniste. Julien, assis en face, lisait un polar usé, mais ses yeux trahissaient l'anxiété, c'était sa première apparition publique depuis la tourmente. Et si je bafouille? Si les gens rient, confia-t-il à mi-chemin, versant du café tiède de la voiture-bar. Anatole, posant son iPod, répondit, ils t'écouteront. Parce que c'est vrai. Et la vérité, papa, c'est plus fort qu'un script hollywoodien. Julien rit, un gloussement nerveux, et pour la première fois, il parla de sa mère à lui, une paysanne lyonnaise qu'il avait élevée seule, lui apprenant que l'amour se cultive, comme les vignes, même sous la grêle. Cannes les accueillit avec son glamour surfait, la croisette pavoisée de drapeaux arc-en-ciel pour le festival, hôtel art déco débordant de militants, artistes et curieux. Il logeait dans un petit appart loué via Airbnb, vue sur la mer Méditerranée qui scintillait comme un saphir. Le premier soir, après un dîner de bouillabaisse dans une taverne bondée, Julien entraîna Anatole sur la plage déserte. Les vagues léchaient le sable blond, et sous les étoiles, il répéta son discours, « Je m'appelle Julien Moreau. Père, veuf, gay. J'ai caché mon cœur pendant des décennies, jusqu'à ce que mon fils me force à l'ouvrir. » Anatole, ému, l'applaudit dans le vide. « Tu seras parfait. » Le festival pulsa d'énergie, panel sur le mariage pour tous, projection de doc poignant sur l'homophobie rurale, after party où la house music se mêlait au rire libéré. Julien, d'abord en retrait, se lia d'amitié avec un couple d'enseignants bretons, partageant des bières fraîches sur une terrasse surplombant la baie. Anatole, flânant seul, croisa un groupe de jeunes auteurs queer, leurs histoires d'amour transatlantique, le New York, San Francisco firent naître en lui un appel, et si Léo et lui tentaient l'aventure là-bas? Un appel nightly plus tard, il en parla à son amoureux, imagine, Central Park, nos mains liées sans peur. Léo, voix chaude à travers les kilomètres, répondit, seulement si ton père approuve. Il fait partie du package. Le jour J arriva sous un soleil implacable. La salle de conférence, un amphithéâtre moderne au palais des festivals, bruissait d'attente. Julien monta sur scène, micro en main, le front luisant de sueur. Anatole, au premier rang, croisa les doigts. Les mots coulèrent d'abord hésitants, puis fluides, l'enfance masquée, le mariage d'amour vrai mais incomplet, la mort de sa femme comme un voile déchiré, la découverte d'Anatole avec Léo, mon fils m'a sauvé, en m'aimant sans condition. La salle applaudit, des larmes dans les yeux de certains, un journaliste de France Inter leva le pouce. Mais au QA, la flèche empoisonnée, une femme au fond, micro tremblant, demanda, et la caméra cachée? Votre fils vous espionnait, n'est-ce pas de la trahison mutuelle? Julien blêmit, le passé ressurgissant comme une marée haute. Anatole se raidit, le cœur cognant. La caméra oui, c'était une erreur. De nous deux. Mais les erreurs nous ont menés ici, à la vérité. La réponse fut saluée, mais en coulisses, Julien s'effondra contre un mur, hyperventilant. Ils savent tout. Anatole les traînit, et ils t'aiment pour ça. Ce soir-là, pour exorciser, ils marchèrent jusqu'à l'île Sainte-Marguerite, ferry brinque-ballant sur les vagues, et jetèrent symboliquement une clé au sel de l'appartement parisien dans l'eau salée. À un nouveau chapitre, trinqua Julien avec une bière. De retour à Paris, l'euphorie retomba dans la routine, mais enrichie. Léo revint, bronzé par le soleil toulousain, et ils passèrent une semaine à vagabonder, Versailles en vélo, où ils pique-niquèrent sous les jets d'eau, riant des amours royales contrariées, un concert de Barbara au Bataclan, voix rauque chantant l'amour blessé qui guérit. Julien les rejoignit une fois, mal à l'aise parmi la foule jeune, mais tapant du pied sur « l'aigle noir ». Vous me rajeunissez, les gars, avoua-t-il après. Pourtant, le vrai conflit mijotait en sous-main. Au lycée, un prof d'histoire, ancien militant mais conservateur dans l'âme, convoqua Anatole, ton père fait les gros titres, mais pense à ton avenir. Les universités regardent les scandales. Les mots blessèrent, semant le doute, leur vérité les élevait elles, ou les enchaînait elles? Léo, sentant le vent tourner, proposa, fiche le camp à Toulouse avec moi.
laisse Paris et ses fantômes. Anatole hésita, déchiré entre l'amour naissant et le devoir filial. Le point de rupture vint par un appel anonyme au garage, « Tu vas payer pour tes saletés ». Julien, stoïque, ignora, mais le lendemain, son van fut vandalisé aux pneus crevés, PD, tagué en spray rouge sur la carrosserie. Il ne dit rien à Anatole, payant la réparation de sa poche, mais le soir, seul avec une bouteille, il craqua au téléphone avec un ami du groupe, « Je protège mon fils, mais à quel prix ?» Les mots filtrèrent jusqu'à Anatole via un commérage de voisins, et l'explosion fut inévitable. Rentré tôt, il trouva Julien effondré sur le canapé, la télé allumée sur un match de foot muet. « Pourquoi tu ne m'as rien dit ?» hurla Anatole, les larmes de rage aux yeux. Julien, surpris, balbutia, « Pour te protéger. » « Me protéger ? Comme la caméra te protégeait ? On est une équipe, papa. Ou pas ? La dispute s'enflamma, mots comme des coups, Julien accusa Anatole d'égoïsme juvénile, Anatole reprocha à son père l'opacité éternelle. « Tu m'as appris à cacher, pas à affronter. » Léo, alerté par un SMS paniqué, débarqua, calmant les eaux, arrêtez. Vous vous aimez. C'est ça qui compte. Cette nuit-là, dans le silence reconquis, Anatole et Julien parlèrent jusqu'au bout. Les vandales ? Probablement un ex-collègue aigri. Mais la vraie trahison était intérieure, celle de se taire par peur. Promets-moi, fiston, plus de secrets. Julien tendit la main, et Anatole la serra, scellant un pacte fragile. L'amour, lui, fleurissait malgré les tempêtes. Léo et Anatole s'évadèrent un week-end à Giverny, marchant dans les jardins de Monet où les nénuphars flottaient comme des rêves. Quel que soit l'avenir, Paris, Toulouse, New York, on le construit ensemble, jura Léo, l'embrassant sous un saule pleureur. Anatole, le cœur léger, acquiesça. De retour, il trouva Julien en train de repeindre le salon à un bleu ciel, couleur de liberté. L'automne revint, drapant Paris d'un manteau ocre et roux, où les feuilles tourbillonnaient comme des confettis mélancoliques sur les pavés luisants. Anatole, maintenant en terminale, jonglait entre les cours de philo sur Sartre, l'enfer, c'est les autres, résonnant ironiquement et les répétitions théâtrales avec Léo, qui montait une pièce queer sur des amours interdits au petit théâtre du quartier latin. Julien, stabilisé, avait pris un associé au garage, libérant des soirées pour des dîners en trio, recettes provençales échangées, anecdotes sur les premiers baisers gauches, rires qui comblaient les silences d'antan. Mais sous cette surface lisse, les courants agités persistaient. Léo, acceptant son entrée à Beaux-Arts, pressé pour l'avenir, vient à Toulouse après le bac. On loue un appart minuscule, on vit nos rêves. Anatole, tiraillé, confié à son journal, « Léo est mon soleil, mais papa est mon encre. » Comment trancher sans noyer ? Julien, sentant le vent tourner, multipliait les gestes, un billet pour un match de foot au Stade de France, une balade à vélo le long de la coulée verte. Reste un peu, fiston. Paris a besoin de toi. Moi aussi. Le catalyseur fut une lettre, l'admission d'Anatole à Sciences Po, bourse incluse, pour un double cursus littérature et sciences politiques. Félicitations, s'exclama Léo au téléphone, mais sa voix tinta faux. Toulouse s'éloignait. Julien, fier, organisa un dîner aux zincs du quartier, escargots grésillants, vin de Bourgogne, toast à l'avenir. Tu vas conquérir le monde, comme ta mère l'aurait voulu. Anatole, ému, avoua son dilemme, mais Léo il veut qu'on parte ensemble. Julien posa sa fourchette, le regard grave. L'amour vrai attend. Ou s'adapte. Par lui. Et à moi. La conversation avec Léo eut lieu sous la verrière du Grand Palais, lors d'une expo temporaire sur l'art queer américain au Warhol, Mapplethorpe, décor nu et libre qui contrastait avec la retenue française. Je veux Sciences Po, Léo. Pour écrire, pour changer les choses. Mais toi, Léo, les yeux voilés, répondit, et moi, je veux nous. Pas une relation à distance qui s'effiloche comme un vieux jean. Les mots blessèrent, et la dispute éclata, accusation de sacrifice forcé, de jeunesse égoïste. Ton père te manipule. Il a peur de la solitude, cria Léo. Anatole, piqué, rétorqua, et toi, tu fuis les compromis. Ils se quittèrent en larmes, Léo filant dans la nuit parisienne, Anatole errant jusqu'à l'aube sur les berges du fleuve. Le lendemain, brisé, Anatole rentra chez Julien, qui l'attendait avec un thé fumant. Sans un mot, il raconta tout. Julien écouta, puis dit doucement, j'ai été comme Léo, à ton âge. Prêt à tout plaquer pour un amour.
Mais la vie n'est pas un roman rose, c'est un pot-au-feu et il faut remuer pour que ça prenne. Appelle-le. Dis-lui que tu l'aimes, mais que tu as besoin de temps. Anatole obéit, composant le numéro d'une main tremblante. Léo décrocha, voix rauque de veille. Je suis désolé. Viens à Toulouse pour les vacances. On réessaiera. Ensemble. Le pardon fut timide, mais réel, un fil tendu entre deux cœurs. Pourtant, la trahison guettait, plus insidieuse. Au théâtre, un camarade jaloux de Léo, un acteur aux ambitions dévorantes nommé Théo, répandit des rumeurs, Anatole trompe Léo avec son père. C'est pour ça la vidéo. Les murmures s'amplifièrent, atteignant Léo via un DM anonyme avec un lien vers un forum toxique. Fou de rage, il confronta Anatole lors d'une répétition, c'est vrai? Cette histoire de caméra, c'était incestueux. Anatole, horrifié, nia, mais les doutes s'étaient plantés. Prouve-le. Laisse-moi voir la vidéo. Anatole pâlit, détruite, mais les souvenirs suffisaient à blesser. La crise culmina chez Julien, où Léo débarqua, accusateur. Montre-moi. Où c'est fini? Julien, interloqué, intervint, c'était une erreur mutuelle, gamin. Pas plus. Mais Léo, aveuglé par la peur, lança, vous êtes toxiques ensemble. Laissez Anatole respirer. Il partit, claquant la porte, laissant Anatole effondré. Julien, culpabilisé, murmura, c'est ma faute. Ma vidéo a tout gâché. Anatole, secouant la tête, répondit, non. C'est le monde qui nous teste. Et on va le battre. La réconciliation avec Léo prit des semaines, jalonnée de messages, d'appels larmoyants, de lettres manuscrites où Anatole jurait son innocence. Théo fut démasqué à un enregistrement de ses ragots, et banni du groupe. Léo revint, contrit, lors d'une soirée au Louvre, sous la Vénus de Milo, il s'agenouilla presque, demandant pardon. J'ai eu peur de te perdre. Comme ton père a perdu ta mère. Ils s'embrassèrent, passionnément, sous les yeux impassibles des statues, et rentrèrent enlacés. Julien, spectateur discret, sourit en les voyant, son fils, rayonnant, lui rappelait la liberté qu'il chassait encore. Il entama une relation timide avec un homme rencontré au groupe, un libraire du 6e, aux lunettes rondes et au rire contagieux nommé Paul. Les dîners devinrent quatuor, maladroits mais chaleureux, où Paul racontait des histoires de livres interdits, et Julien rougissait comme un adolescent. Le climax de cette partie fut une tempête personnelle, la Toussaint, visite au cimetière du Père-Lachaise. Anatole, Léo, Julien et Paul déposèrent des chrysanthèmes sur la tombe de la mère, le vent hurlant comme un deuil inachevé. Elle aurait adoré ça, murmura Julien, la voix chevrotante. Anatole, serrant la main de Léo, ajouta, elle nous voit. Et elle est fière. Ce fut un rituel cathartique, lavant les dernières toxines. L'hiver s'annonça avec ses premières gelées, cristallisant les vitres parisiennes en motifs délicats, comme des promesses fragiles sous la lumière des réverbères. Anatole, fort de sa réconciliation avec Léo, plongea dans ses études, rédigeant un mémoire sur les coming-out dans la littérature française de Gide à aujourd'hui, tandis que Léo exposait ses dessins à une galerie éphémère du Marais, toile vibrante de corps enlacés sous des cieux urbains. Julien et Paul, duo naissant, arpentaient les marchés aux puces, chinant des vinyles et des livres jaunis, construisant un amour lent, sans caméra ni drame. Pourtant, le passé, tenace comme une ombre, refit surface sous une forme inattendue, une lettre de Marc, postée de Marseille. Non pas une menace, mais une confession, Julien, je regrette. La vidéo était la colère d'un homme trahi. Pardonne-moi. J'ai vu ton témoignage à Cannes, tu es courageux. Si tu veux, on peut parler. Pas d'amour, juste paix. Julien, lisant à voix haute pour Paul, hésita, vengeance ou clémence? Anatole, consulté, dit, répond. Pour clore le chapitre. La rencontre eut lieu dans un café anonyme de la gare de Lyon, Marc vieillit, les traits tirés par la solitude. Ils parlèrent 2 heures au regret, rirent amers sur leur nuit folle, et se séparèrent en frères d'armes, pas d'amants. Julien rentra allégé, la trahison guérie, si on l'affronte. Ce pardon irradia sur le trio. Léo, inspiré, proposa un road trip, pas New York encore, mais la Normandie, pour honorer la mère d'Anatole. Ils partirent en van prêté par Paul Julien au volant, Anatole et Léo blottis à l'arrière avec des sandwichs au jambon. Deauville les accueillit avec ses planches balnéaires, hôtel Belle Époque et d'une caressée par le vent. Ils visitèrent le mémorial de la plage,
mais aussi des falaises où le soleil se couchait en feu d'artifice orangé. Le soir, autour d'un feu de camp illégal sur la plage, ils partagèrent des histoires, Julien sur ses amours lyonnaises, Léo sur sa première Pride à Toulouse, Anatole sur la caméra, elle a tout révélé, et tout sauvé. Le vrai climax, cependant, fut intime. Une nuit, tempête hurlante, le van calé par une crevaison, ils se réfugièrent dans une ferme isolée. Léo et Anatole, seuls dans une chambre glacée, firent l'amour pour la première fois tendrement, maladroitement, sous les couvertures rêches, leur corps se découvrant comme un continent nouveau. « Je t'aime, pour toujours », murmura Léo, et Anatole, les larmes aux yeux, répondit en écho. Au matin, Julien, feignant l'ignorance, taquina, la nuit a été reposante. Ils rirent, complices, le lien familial scellé dans cette vulnérabilité partagée. De retour à Paris, les adieux approchèrent. Léo partit pour Toulouse, promettant des week-ends en train, des Skype passionnés. Anatole entra à Sciences Po, dortoir animé du 13e où il fit des amis à un activiste trans, une poétesse lesbienne, mais rentrait souvent à l'appartement, où Julien et Paul cuisaient des tartes aux pommes odorantes. La routine s'installa, douce amère, appel à Léo, dîner à 4, manifestation où il brandissait des pancartes pour l'égalité. Le dénouement vint au printemps suivant, lors de la Pride parisienne. Sous un ciel clément, Julien, Paul, Anatole et Léo revenus pour l'occasion défilèrent ensemble, Rainbow Flags claquant au rythme des tambours. Julien porta Anatole sur ses épaules un instant, comme au bon vieux temps, et cria « Pour l'amour libre ». La foule rugit, et Anatole, serrant la main de Léo, pensa « L'impensable révélé nous a menés ici à la lumière ». Des années plus tard, Anatole écrirait son roman « Caméra cachée », un best-seller sur un père et un fils gay, naviguant trahison et tendresse dans le Paris des secrets. Julien, retraité, voyagerait avec Paul en Italie, goûtant aux pâtes al dente et au coucher de soleil toscan. Léo et Anatole, installés à New York après un master commun, élèveraient un enfant adopté, racontant aux amis « Notre histoire ». Elle a commencé avec une caméra, et une pluie d'octobre. Humanité, au bout du compte, pas de fin parfaite, mais une danse continue, amour entrelacé comme les rues de Paris sinueuses, éternelles.